ça, le plan là. C'est quoi ce bordel? Ah ben voilà, là on est mieux, hein, on est mieux comme ça. Bonjour à tous, bienvenue dans cette nouvelle vidéo d'Everlondon, bien sûr. Je suis heureux de vous retrouver, bienvenue à tous les nouveaux abonnés, bienvenue aussi à tous les cosplayers qui sont arrivés sur notre page Facebook Everlondon et les fans d'Harry Potter. Parce que franchement, votre univers est juste magique. J'adorais vous voir en convention et j'adorerais vous revoir bientôt, j'espère, dans les conventions, ainsi que tous ceux qui tiennent les stands et tout, vraiment, c'est une ambiance extraordinaire, vous le savez. Vivement que ça reprenne, vivement que ça recommence. Donc, bienvenue, je vous disais, dans cette nouvelle vidéo. Alors, aujourd'hui, une vidéo qui va regrouper, en fait, deux sujets. Le premier, c'est... Qui c'est qui klaxonne déjà, là? Non, mais sérieux, quoi. Hein. Première vidéo, on va parler un peu du monde Harry Potter et, en fait, le fait que Harry Potter a envahi beaucoup de maisons dans différents endroits, dans différentes places. Vous savez que, pour nous, il a envahi énormément de places. Vous le savez qu'il a pris énormément de place. Oui, vous savez, un peu la finesse du montage, ça va très vite comme ça, on se retrouve d'une pièce à l'autre. Et donc vous savez que ça fait beaucoup de place dans toute la maison, et vous aussi. Mais il n'y a pas que, il y a plein de petites touches Harry Potter de ci, de là, dans une maison. Et on va faire un petit tour de ça. Donc, du petit tour, quelle place a pris Harry Potter dans votre maison? Quels sont les goodies? Quels sont les objets que vous mettez peut-être au quotidien? Des vêtements, les tasses à café, les mugs, enfin tout ça qui fait que tous les jours, Harry Potter croise votre chemin. Harry Potter est vraiment un monde magique qui occupe une grande partie d'une maison, du quotidien en fait, de votre quotidien, de notre quotidien. Alors aujourd'hui, on va faire un petit tour. Et je vais vous montrer tous ces petits objets qui sont de ci, de là, de partout, présents, qui nous rappellent en permanence Harry Potter. Mais pas que, je vais aussi vous parler d'autres choses. Je vais aussi parler de divers objets qui sont arrivés récemment dans la collection. Vous en avez vu déjà quelques-uns, soit sur Instagram, soit sur notre page Facebook Everlondon et les fans, les fans des fans d'Harry Potter, oui, parce que vous comme nous, vous savez que c'est un quotidien, c'est en permanence, on ne peut pas se passer d'avoir une petite touche. On le croise dans les centres culturels, on les croise que ce soit Cultura, dans les centres Leclerc, dans divers magasins, en plus des boutiques officielles bien évidemment, et toutes les petites boutiques qui s'ouvrent un peu partout dans les villes. Franchement, Harry Potter a pris tellement de place qu'on hallucine. Donc on vous montre tout ça, je vais vous montrer tout ça dans cette nouvelle vidéo. Là, je vous emmène voir autre chose, parce qu'il n'y a pas que la maison qui est envahie. Et même dans la voiture, vous voyez, regardez, vous voyez un peu de soleil aujourd'hui. Même pour les housses de siège, en fait, on a mis cette serviette, parce que en fait, c'est du cuir dessous, et je vous assure que l'été, on se brûle un petit peu le cul dans les voitures. Donc, même la voiture est aussi, vous voyez, une petite touche d'Harry Potter qui nous suit partout. Mais pas que à l'intérieur, il y a aussi autre chose. Et même les tasses à café le matin pour le petit déjeuner, bien sûr, c'est... Forcément, même les tasses à café du matin, c'est Harry Potter. Voilà, tous les matins, c'est Harry Potter qui commence la journée. Oui, on avait la tasse Edwige aussi, mais j'ai essayé de la faire voler et ça n'a pas marché. J'ai essayé de la faire voler pas volontairement. Voilà, c'est ça le problème. Le problème, c'était ça, c'est que c'était pas volontairement. Mais voilà, ça n'a pas marché, non. Edwige en tasse à café, elle s'est pas volée. Voilà. Et même quand on va faire les courses, et bien sûr, back to Hogwarts, Harry Potter nous emmène avec ce sac de courses, faire les courses, voilà, tout le temps. Alors ce sac de courses, vous pouvez le trouver en ce moment, il est en vente chez Casino. C'est Casino qui fait ça, donc vous allez au supermarché Casino, généralement, c'est en ce moment même, hein, donc vous pouvez, aujourd'hui, là on est fin septembre, donc c'est Casino qui fait ces sacs de courses, donc si vous avez envie d'aller en prendre un, ben voilà, c'est sympa, il est sympa. Oh, n'importe quoi. De la passion, elle est très envahissante, mais ça vous le savez déjà. Vous voyez là, oui. La coupe de cheveux qui merde. Parlons bien, mais parlons-en, hein, n'est-ce pas? Putain, j'ai fait peur au Charles. Déjà maintenant, dès qu'on est malade, il faut faire lever le dans le nez, donc bon, on va éviter. Alors, on va commencer, je vais vous montrer quelques objets. Donc après avoir vu quelques petites touches, vous voyez, Harry Potter est un peu présent un peu de partout dans la maison, en faisant des trucs un peu dans chaque pièce, et dans la voiture. Je vais vous montrer maintenant quelques objets qui sont arrivés il y a pas très longtemps dans la collection. Alors, tout d'abord, le Snakoscope.
Alors, qu'est-ce que c'est que le snékoscope? Le snékoscope, dans Harry Potter, c'est un détecteur de magie noire. C'est-à-dire que si vous passez à côté de quelqu'un lequel on ne peut pas avoir confiance, eh ben, le snékoscope est censé tourner et faire du bruit. Voilà. Alors, cet objet-là, ce petit snékoscope, il n'est pas en vente en France. Hein. On l'a trouvé sur Vinted, voilà. Quelqu'un qui l'a acheté. En fait, ce n'est pas le vrai stéthoscope. Si, c'est le vrai dans le sens où c'est bien un objet Harry Potter. Le souci, c'est que le vrai snékoscope est déjà un peu plus grand. Il y a plusieurs coloris. Il est en vente à Orlando, donc au parc Orlando de Floride. Ou alors, vous pouvez, je crois, l'acheter aussi sur le site officiel Warner Bros. Studio. Mais en tout cas, il n'était pas en vente à Londres. Je ne l'ai jamais vu au parc Harry Potter de Londres, ni dans aucune autre boutique. C'est un objet que je recherchais assez régulièrement. Et celui-ci, en fait, apparemment, il serait issu de la boîte UK, donc anglaise, et les box, en fait, des box, mais du côté anglais. Et il y aurait cette version-là, donc, qui aurait été dans une boîte. À confirmer, je ne suis pas sûr, c'est à confirmer. Voilà. Donc, le snékoscope, il est censé bouger donc, dès qu'il y a de la magie noire et quelqu'un de malfaisant dans les parages, qu'on croise quelqu'un. Un peu, vous savez, comme le Covid+, là, vous savez, l'application qu'ils ont sortie, voilà. Il te dit qu'il y a quelqu'un de méchant, quelqu'un de... Voilà. Et donc, il est censé... Il marche pas. Je n'y arrive pas, voilà, non. Non, il doit tourner comme ça, là, voilà. Hein. Voilà. Mais celui-là, j'arrive pas à le faire marcher, voilà, j'arrive pas à le faire marcher, voilà, ça marche pas. Mais voilà, mais il fait partie de la collection, parce qu'il est arrivé dans la collection. Et donc, il a rejoint, bien sûr, le Weasley Wizarding Wizards, la fameuse collection que vous avez déjà vue là-bas, et que je crois que j'ai vu ce matin d'ailleurs sur Instagram. Ensuite, autre objet qui est arrivé dans la collection, l'assiette. Petit chat, vous connaissez, hein? L'assiette de Dolores Ombrage. Avec sa boîte, que je trouvais assez sympathique aussi la boîte, vous voyez? Donc ça aussi, donc j'ai gardé la boîte aussi, parce que c'est en fait c'est l'intérieur donc du bureau de Dolores Ombrage. Et il y a donc cette petite assiette de chat. Maman. Voilà. Je crois que 25 €, ou un truc comme ça. Voilà. La petite assiette qui est bien faite, hein, c'est bon aussi. C'est du plastique, hein, c'est une petite assiette décoratrice, on va dire, de décoration, mais voilà, il y en a certains que moi, vous avez vu, j'en avais déjà fait moi-même, mais celle-ci, voilà, elle est arrivée. Forcément, tout objet Harry Potter qui intéresse du monde, tous les tutos ou les DIY qu'on voit sur Internet, forcément, les professionnels les voient aussi, et forcément, ils voient que ça intéresse du monde, ou forcément, ils nous les sortent. Voilà, et c'est comme ça, voilà, c'est comme ça. Il faut les raisons comme mes cheveux aujourd'hui, là. Ensuite, un objet que je recherchais activement, on va dire, parce que c'est un objet qui était sorti dans le premier sac d'Hermione. Vous savez qu'à la planche à main, elle trouve tout et n'importe quoi dans son sac, comme toutes les femmes, hein, je crois, hein, me semble. Hein. Si, toutes les femmes, et ne dites pas le contraire. Hein. Le petit miroir, vous voyez là, vous voyez l'objectif. Voilà, coucou. Miroir, vous savez, c'est le petit miroir qu'elle sort de son sac, donc, et pour regarder si le basilic arrive, pour le surprendre, j'y arriverai, et voilà. Et donc, elle regarde comme ça, là, Basilic, es-tu là? Basilic, es-tu là? Il est pas là. Si, il est dans la vitrine derrière. Ah non, je vois Volvi. Voilà. Donc, voilà. Donc, c'est ce petit miroir qu'elle cherchait, qu'elle sort de son sac, que je recherchais. Voilà, je le recherchais, ce petit miroir. Parce qu'il est juste magnifique, et qu'il était juste introuvable. Il était en vente, avec le sac à main et un autre objet, je ne me rappelle plus lequel exactement, dans la première version, du sac d'Hermione. Et je crois qu'il est toujours en vente, il me semble, à Orlando, donc en Floride. Et je l'avais trouvé, bien sûr, sur le site eBay américain. Mais il était hors de prix. Celui-ci est à 20 €. Voilà. Il me semble bien. Oui, c'est ça. Alors, maintenant, on va parler de cet objet-là que vous connaissez sûrement. C'est le décoil détonateur. Alors, le décoil détonateur, c'est quoi? C'est des leurres explosifs. Donc là, je l'ouvre avec vous, hein, maintenant, tout de suite. Je ne l'ai pas encore ouvert. J'ai juste défait le petit scotch qui est derrière. Qui sont lâchés dans le ministère de la magie pour détourner l'attention. Et Harry en lâche un également pour détourner l'attention et s'introduire dans le bureau de Dolores Ombrage. Alors. Même les boîtes sont sympas. Là, je garde même les boîtes parce que je garde toutes les boîtes de toute façon. Toutes les boîtes.
Alors, apparemment, il doit fonctionner. Il y a une petite tirette, voilà. Voilà, je l'ai ouvert. Hein? Qu'est-ce que c'est? En fait, vous savez, c'est comme les anciennes voitures à friction. Vous rechargez. Quand ça claque, la lance. Enfin voilà, là c'est gentil, là, c'est très gentil. Merde. Oui, ben voilà pour la démonstration. Hein. Voilà, vous avez vu, il y a un léger bruit. Bon, c'est pas vraiment un leurre. Donc, c'est bien sûr un produit toujours Wesley Wizarding Wizards. Ça, vous le savez. Donc ça, c'est un truc qui va rejoindre la vitrine, forcément. Ou j'en sais rien, parce que la boîte des Winsley, la boîte. Sérieux. Sérieux, la boîte, c'est pas la boîte, c'est l'étagère. L'étage des Winsley est déjà archi comble, ça vous le savez. Mais c'est pas un souci, on va quand même continuer à en mettre d'autres, hein, forcément. Je sais pas où, je sais pas encore comment je vais, je sais pas. Voilà, je sais pas. Voilà. Le détonateur. Alors, si vous posez la question de savoir où vous pouvez avoir ces objets, hormis la toupie, parce que la toupie c'est vraiment un objet qu'on a trouvé sur Vinted, ce détonateur ainsi que le miroir ou aussi bien l'assiette de Dolores Lombrage, vous aurez le lien en description. Bien sûr, c'est la cabane du sorcier. Vous appelez, vous contactez Sophie, vous dites que vous appelez de la part d'Ever London et il n'y a pas de souci. Si elle en a, elle fait des expéditions. Certains d'entre vous ont déjà commandé chez elle et je suis super contente de vous faire connaître cette boutique qui vous offre des produits vraiment qu'on ne trouve pas partout. On va sortir des Wesley Wizarding Wizards. Je vais vous montrer un autre objet. C'est un objet Zonkos Joke Shop. C'est la boîte des sticks chinois. Hein. Alors c'est composé de 78 sticks, d'accord. Vous en tirez un au hasard. Vous voyez comme c'est fait. Regardez ça. Voilà. C'est des sticks. C'est des sticks, hein. Voilà. Et vous en tirez un au hasard, et c'est un peu comme les biscuits chinois qui vous aujourd'hui vous aurez pas mal au nez, hein, voilà. Avec un petit texte dessus, qui est écrit ici. Donc je disais, ce petit stick là, en fait, je sais pas ce que j'ai dans mes cheveux aujourd'hui, c'est le vent, c'est terrible. You will soon be moving, ça veut dire que je vais bientôt bouger. Donc ça veut dire que je vais me lever. En gros. Si je pige bien le truc. C'est ça. Si j'ai bien le truc. Voilà. Donc bon, c'est toujours hein, rigolo. Hein, voilà, vous tirez un stick. Bon, bien sûr, c'est tout écrit en anglais. Hein. Voilà. Donc ça, c'est une boîte aussi qu'on trouve aussi dans les décors propres qu'on peut faire soi-même. Je l'avais également réalisé moi. J'avais découpé avec un petit rouleau de PQ. Hein, j'avais collé dessus. Hein, voilà, bon, pour m'école. Hein. Et voilà. Donc je sais marqué là, 78 sticks. Voilà. Vous ouvrez la boîte et vous avez les sticks à l'intérieur. C'est les sticks de fortune de Zonkos Joke Shop. Voilà. Une belle boîte aussi. 20 €. Donc, le déco et le décorateur, je sais pas si vous l'avez dit, c'était 28 €. Voilà. Cet objet, c'est ça. En fait, c'est le chaudron. Le chaudron Harry Potter, donc avec l'emblème de Poudlard. Et à l'intérieur. Et ça change de couleur. Vous pouvez... C'est assez sympa, c'est assez fun, c'est assez sympa. Si vous voulez faire de la décoration et tout, c'est vraiment bien fait, bien foutu. C'est un truc qui fonctionne à LED, hein, forcément. Et vous le raccordez sur une fiche USB. Donc un cordon de téléphone, hein, tout simplement. Et vous avez l'alimentation directe dessus, avec les lumières qui changent. Voilà. Et quand vous fermez, ça s'éteint, forcément. Il y a un petit contacteur ici. Voilà. Et ça s'éteint. Donc voilà, donc c'est quelques petits objets, donc le chaudron, le décor et le détonateur, la boîte de stick de Zonkos, l'assiette de Dolores Lombrage,
vous avez le Snakoscope, ce petit objet vraiment très sympathique que je recherchais depuis longtemps, je tiens quand même à le répéter, c'est un objet que je recherche depuis très longtemps. Ce n'est pas la version officielle, entre guillemets, la version officielle franchisée Harry Potter, c'est une box qui faisait ça, et c'est un objet aussi Harry Potter, hein, c'est le vrai Snakoscope en version un peu plus petite. Voilà. Le miroir d'Hermione, alors celui-ci, il vaut le coup, il est vraiment juste magnifique. D'autres objets sont en instance d'arrivée, mais forcément, on n'en empêche pas tout. Hein. Et bien sûr, je vous rappelle aussi le petit bloc-livre de chez Everlondon Création, parce que moi aussi, je fais de la création, voilà. Le bloc-livre qui est avec son cousin et qui est dans son boulot. Il bloque les livres, il fait son travail, parce qu'il veut le faire. Voilà, c'est comme ça. Je remercie tout particulièrement tous les abonnés qui partagent leur collection, qui nous partagent leur passion, leurs objets, leurs découvertes, leurs achats, les lieux qu'ils fréquentent où on croise forcément Harry Potter, et il y en a beaucoup. Merci beaucoup pour tous ces partages, merci beaucoup pour votre passion, merci beaucoup d'alimenter notre page Facebook, parce que franchement, vous êtes au top. Voilà. Donc écoutez, je vous remercie d'avoir suivi cette petite vidéo un peu particulière, c'est-à-dire qu'en fait on a traité un peu deux sujets, avec plus quand je prends envie de ma voix différente. Donc on a fait ça, et ce qu'on a fait, mais voilà, je vous ai montré que franchement Harry Potter est présent partout, et d'autres objets sont à venir, d'autres créations sont à venir également, et vous allez pas être déçus, je vous assure, parce que le projet, si j'arrive à le faire, c'est un truc de malade. Et voilà, je sais même pas comment, je sais pas, mais j'ai dit que j'allais le faire, donc je vais le faire, même si je sais pas comment je vais le faire. Voilà. Eh bien écoutez, merci d'avoir suivi cette petite vidéo, je vous donne rendez-vous donc la semaine prochaine pour une nouvelle vidéo. En tout cas, merci de votre fidélité, merci aux abonnés, merci à vous d'être là, merci encore et encore et encore, merci à tous de votre passion envahissante mais magique. Voilà, je crois que j'ai tout dit. Et ben écoutez, portez-vous bien, faites attention à ce nouveau mange-mort qui arrive, Mister Covid, hein, parce que celui-là, il porte bien, c'est vraiment un mange-mort, hein, franchement. Là, Et puis j'espère vraiment vous retrouver bientôt autour d'une convention, au détour d'une convention, parce que franchement, on a vraiment envie de vous rencontrer, j'ai vraiment envie de discuter avec vous directement, donc eh ben, il n'y a plus qu'à ouvrir, hein. Il y a des conventions qui sont maintenues, malheureusement, je ne peux pas y être, dans le nord de la France, et moi je suis trop au sud, hein, tout au sud, mais je manquerai pas un rendez-vous quelque part, mais vous le saurez en temps et en heure. Voilà, écoutez, je vous remercie beaucoup d'avoir suivi cette vidéo, continuez, passion à fond pour ce monde magique, et puis écoutez, rendez-vous à une prochaine vidéo, allez, ciao, bye. Qu'est-ce que je fais? Pourquoi j'ai mis enregistrement, moi?